Moma itasna rusi alfa. Moma itasna morusi. Moma nyetia sana morusi tuamanya goikala. Osema na bami wake. Na moikia na alikuwa bakiko moikia pengine nsanjira. Moikeli masimba. Ndara ikaga nyanturago. Ayenkwarengo ndara ikaga aigangai. Nyanturago. Ayenkwarengo tumatinga ina morusia. Tumaiti kitwa kuandete, tumaiti kitwa bangete, moikeli masimba aga. Mago chanchi buyekaga. Nkyo komane rotama asetwa rusanerie, asetwa ruete. Nkyo kombo liekera, tingo bole tiekera ngo bogolia, tingo bole tiasengo moikeria, tingo bole. Asenaro, amagosonaro segetekyo. Magosonaro. Egi akabere. Emiake ebere ya tigaire. Emiake. Cuando tenemos a él, tu papá, echaremos a este pueblo, echaremos a este. Cuando crea. ¿Cómo se cómo será el chieto ahí? ¿Dónde que tu papá canta que te? Nada y veré. Tu antigua y bueno, oiga, emiake veré, yo chicuaca chicura. Intuga ntoracha kusaba kura osaba nami ntoage ntuga ntoracha kusaba chikure kera ntokosaba ankilo onacha kusabe oyo nacha lero ankiende oyo nacha kusabe oyo boli uko chamambia weekend oyo nakagocha oyo chikure tikara atambe mono emiaka nebere tikare bono iga ane toramanya ogimobo nyasaye okorwa toramanya osenga kigo chikoba chimotwe osaba nami ntoage igore ndege yaruete korwa sakoro kwa India yare kogenda UK ndege yuriya ibogete yabata abantu 240 ikagusa abantu bagakola mu biko safayete kana somumu gano rero umuntu naro yomo konyoro umunye kitali ga London oyomo omeko wenyire London yaliyo wenyire London yo aga chomochi ono ni gache ko rusie familia ya India abakobe eno abana bae batatu abakobe gocha London asaga achire omuchie bachikomenyo wono ndi basoire ndege abakakebicha agatumira abayiri akabatenga bano kwa eli ntinara achire ko menya London kwa eli yitenda ne chita ikaibere akagwa enseye mbosa ekera kwa binyore byatonyese ragera ekera kwa binyore byatokirase ragera Obotaka baada botaka mboisia torigo sikwa na leka rogo tarapara njo mwana akirete obotaka na kurukani se itonya sana kwanya kabobo chumbe asaboro na ikeire egeto na arandirie asobo gibobo tata kikwa tokira se bigo tubiko bagwa ayekarangusa kikwa tokira bigo tonya ayekarangusa kuna baro mwachela kene gyonzi ngoruga ayekaramusa nonganja ayekarali ebere byane ere byabasero bobe ono iga etotirete byake ebere yechikura igoro ntoye tetie banje tigali bunge bono arate bono ubuzera igoro ntoye tetie ebanje tigali bunge ebanje ya 4.3 trillion ya Kenya njo moisio mobe ena ikaranzeta ali ewiki ngemayal ko bekuma besagete chiko kora paragete besagete chiko kora paragete edije ko minja ikira tima nyetinga kimambie koba nge ikaranza my friend kalebanga kebagera kelinko bagera eliyate kalete nkamusabande bakaba bana ba mito tukabagana ane nkamusabande bali to koyona bya tukabagana abande mbalengo ebale ngesiko ngaya serikali yetonyi toyanje tiko bage binto ko yende ko bagamaria eterete myake ebere jene bagenderete ngebagera alafu ngasoka kurwamu kana nkalije omongwando oliko rogalia kama tenga yango chalega
akambagere gyakomagira egenkomorweraga akanga ekende ngabeka mubuko ntwere matese ayekane gutwana emyaka eyebere karati ebitebo karati chikura etimo twalia tigo ikatoko manyana kitogwe karakari lakini ase emyaka eyebere ase 4.3 trillion yatogete engweboli abagirango bane nkibakonyora abanyali bali nkibakonyora abagetutu nkibakonyora amachonge nkibakonyora egereti ngikaransanganye nsanere bukamumura taramura emyaka ebere abantu bacandeke ekewanda muna kerikia nyanturago kerikia kerimein ekewanda keruna balo kerikia meini nyanturago tibero sasa abatemi etwarenge nere togo ikaraza toko banga mumatengo muburo oraire omatenga yana kiutakete ete kewanda bwango kwa mochira siyabeki ruga akabeke no kewanda ekyo 100 million kigo chikobeka ngakia abantu babo cyo ikaraza abegete kewanda oli karastega omojumbo yokorokwa manduku omojumbo yokorokwa manduku moisore karabantu bakachipasa che stima no ikaranza tega ali atari kurwo atari gosunduka aikaranza tega akali stima cyari ko bago omongwano narabona ngama disambon akama ko musa 280 million chitekere go chaga obeka stima ga ase bijoro biko. That is what I'm telling you. Naye manduku munoko musa chiwese 280 million ekenyoreka squat tangatseire muno omaite nalo chukuna kubeka 55 million kuruwa sikere kenyoro ekenyoreka kebeka 15 million yakerekero montaje olesi magonja sasa erebya bobe ekyo moyenyo nalo chuko kusumwe paragete nalo chika kusuma epa moye manete no anene eri ya sairi this one lady epa ale yo eranye myaka ebere ose estu mokonye kusuma bono iga eranye myaka ebere ose konye kusuma bono iga ase myaka ebere ngahito kusuma gotia eto kusuma to kwengonya na kwemincha na kuruo omaite na rojo bawadenga inumwezi karuwa jaki ntino honda hivi wabwa so kibabura akima ntino no kawa David bro ya na yuko rusiba sana ni chukosia neke kama taibona osama na mambe doani ngareke ayamu alengo yuko kana na kusienge mapolisi chukura ama toba dengo osoro na abaisha bake awago tara Naruto osoro nabo basare kile ese komere bobe osoro takoira na chukura bogirango o nini osoro aye oy omago deke na kore kwarika na kore koruga na bikiro kimanze mosoro karati go ko nichora areka na ene obekira ne chikora ase myaka ebere na iru kara areka ne chemba konye koragira nemoko kero ngo ino bahire obwana tyamba konye ne chikoragira na idwe erebuya osere bobe wanjira ne magana yo ekyo moelio abantu bali bakana kuomana gore bite to koranga twale trechibe sala omaete diamate tibeze to kuruga etiko kurugo buku ababunga abe banje mobungo lyo kumishimbo ko digano ko rwose cost na kabesa kae gocha gotokonyaga ebesetia lusimo buko urumo saharo ndoye ngani mbale bakwate tininge ko bwa bande naro wani twasinga agore kende agore machine yale onagore kende etinga akorete nitwa to ko ebesa okwamu obore tinga ora okwamu obore pikipiki ora okwamu orute monu ayeruta yakoja ko to bangeranga ngagusi na ito toreta chitinga zitalitinga naleta ebesa naleta osema na mambe tawani ata chisiringi bero naleta talisirigi shiri naleta ebesa naleta era isane obore etinga ebesa naleta isane obore chipipiki komi oye tuta kubra chipipiki komi mogo chikobagana nigoro lyaino ichano nero ese yebo kimano kweba no ulwa etinga na mamambia kwa muayeoni ebebesa yalo tenga toreta etinga no ira ko ye pilipili yeo abeke mubuke ebebesa erebya basero na bali bo chimwa tenga chira sa toiletega na toilette besagete na bono tokabaga besanke tokatika ye chire student
tata usenitana na chibesa ayo kwa maana kwa tigeti kwa sana tetia kitu kuna moto chana ne tia ito wasema na mimi ndo ndio kwa shetani ashinde. Sasa ya mwisho kwa sababu nimeona watu ya TV wako hapa, mimi ninaongea ya mwisho juu ya national